I love you, janu. I love you too, baby. Puilano khapangni mare kiching songno kaisa kok kwchana muchungo ang. Norok tabukbo ani o channel no subscribe khlai kho hinkhe, please o subscribe hinwi swijago click khaina di. Tei aboni yagulo o bell icon no click khaina di. Aboni yagulo oro tinta option nukjaknai, o tinta option ni bisingo all hinwi swijago click khaina di. Tei oro like hinwi swijak tongo, oro click khai ridi. Tamo hinkhe norok ano bwswk kai support khlai tong saimana bagwi. Phaidi khe chwng video naina bwkhak thanglaisinai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Ma, Durga Puja ni program se naina muchung tong si bile, aguli o thangwi. Janu no se call khai man naigra nai, aguli o program naina twi di hinwi. E, sabo call khai tong khe? O, baby se bla. Hello, tamo sari baby? O, janu nwng tini program naiya da? Program? Bo jaga ba nong para o de? Ihi, chini para ya, kobor da. Atwi para rogo program na nai ba. Aguli o se, himdi twi di tini. Aguli o thangwi program nailai phailai yani kai. Nogo mang tongna sele bile. Hai para rogo tongthokya. Bui khe thanglaio. Jan jani boyfriend, girlfriend. Tamo nwng khe thangna muchungya da? Hano twlangna muchungya da nwng kisa? O, twlangna to muchungo, baby. Hai phano kisa problem bo tong ta. Tamo problem wng sokha ba nini khai? Kisa mwtwi jaga twi di hin sajak kheno. Kali no problem phung bini khai. Waisa phano kaham hima kwrwi. Ihi, amtwi ya baby, nwng sakhe bo tam babi no, sakhe bo satokya sana muchung phano. Kok khai hai si, nono twlangna muchungo ang program phunuknani hai phano ani rang rok se kwrwi bile tabuk. Yang nok rogo bo ama song sori hamya wngwi tongbaio, rang rok kulukmung se kwrwi. Nwng kisa thangyawi tongra khai chaniya de ba baby? O ma, program naina himdi, ano twi di hin sajakma se. Biyang biyang nok nukhungni hamya chaya kok rok se sai tong sio. Nwng da ekta boyfriend, o ma. Buino no nukbai kha, buini boyfriend no. Bwtwi khai, jan jani girlfriend sana se nangya. Jan jani boyfriend no phaiwi, bai gwi bur bur khe bangkhar twlang laimani no nukha nwng abo borok. Wansuk da nai nwng amtwi khe twlang gano. Ani baby no waisa se amtwi khe berai rwmani hinwi. Ihi, amtwi ya baby. Ang bo nono beraina muchung hin sakha bwle. Ang bo thanano muchung tongo aguli rogo. Hai phano ani thani rang khoksa phano se kwrwi hinkhe nono bahai khe twlangnai ba? Nwng kisa buji di baby. O program rok salsa ya salnwi ya kwbangma din no phaio, thango wng tongo. Jephuru jora kaham phaio, aphuru nono tongthogwi no twlangnai belai baby. Nwng tamono aswk wanai tong ba? O program salsa ya salnwi ya hinle kwbangma sal wng phano tini ni hai program ma mano bo nwng te ang khe bele nono asaui. Oh, jano no call khai nai gena. Bui khai thanglaio pal pal khai jan jani boyfriend bai. Hinwi ang bo call khai nai jakha. Hai nwng bai walaina bagwi se call khaijak tei sibili ang bo. Aha, ang kunu walainani kok saya baby. Nwng kisa bokhorok thanda khai gari. Amswk bokhorok rokno ta tong rina ba. Ang nono kaham kok se sao. Nwng bahai bujiya ba ano. Ang nono sakha bwle yang nogo ama baba song sori hamya wng tongbaio, rang puisa rok kulukmung kwrwi. Ani thani rang tongkhai ba nono ang twlangya da tongkhamo ba. Kisa buji di baby. Wngkha nini a bujina rok nangya ang. Nini a kokno nwng amtwi khe mang saui sal din par lainani nai tongo ano. Ang nini tomungno onek rom paikha. Tabuk khe jotono sichukha nini tomungno. Somnino rang kwrwi phung mwtwi pai rwdi hinkhe rang kwrwi phung. Mwtwi twi di hinkhe rang kwrwi phung. Mwtwi cha rwdi hinkhe rang kwrwi phung. Tonikha kok kok saliya nwng bai. Hello, hello. I call si cut khai rikha na bwle mo bwrwi bo. Bo tangwi abo kisa kheno jolijak bahai bujiya. Rang puisa kwrwi hin samano ponto. Kubui kok sama se thokaijak tei ma tongo. Tamo sai hamsinani ang uansukha. Ma thangya hwnkhe bo jolijakma tukum tukum wng tongo ano nogo bo tamo wng twrwng tongno. Mo dolong thani rang solok sanwi twlangna phano. Olo khe bwtwi khe se sui rina ba ang rang rok dolongno bo. Tabuk se sanwi twlang phano. Olo khe boro manwi se sui rina ba ang. Ang to tabuk aji guri mana boya. Ama baba songni sak saka chai tongmani. Tai se ama baba song bo tabuk sori hamya mang se kwlaijak. Ani bokhorok onek chinta hapkha phiya. Uansukha. He, mo da boyfriend rok. Program kisa naina twi di hima se twi maya rang kwrwi rok pho. He, ulo kaijak paikha khai tamo cha rwnani borok ano. He, mwtwi rok bai le hamjagwi kon lab kwrwi. Aboni chwlai oino chwla bai no hamjagwi thama sao. Morok no asai wngna kwrwi mwtwi chwla rok no, bigra rok no. E, tabuk khai baby no se call khai ma naigra nai. Miya program twlang maya phano, tini phano ma twlang sinai bono. Jesa kha phano. Bo bwkha baya no bwla. Bo bwkha baikha khai, ani bo bwkha baio. Bini bwkha no successful khlai ma sao ano. Tai ani bo successful wngna bagwi call se khai ma naigra nai. Sabo call khai tongjak ko haino. O bigra bwsa se bwle. Tamo khaino call khai twrwng tong sukha. Program twi di hima se twi mantiya. Receive khai nai gano kota kon. Hello, tamo sade? Oh baby, miya program twlang mayani sorry. Himdi kai nono tini twlang thanai, miya twlang mayani bodla. Tini thanai da nwng, tini khe ang nono je khusi khe twi phainai. Pa, tabuk khe boro rang mankha sa, miya khe rang kwrwi sama ba. Tabuk khe nini ama baba song loma hamkha hai da. Ihi, amtwi ya baby. Nwng ani kok simi khwnana ba. Ang himdi hinkhe hisi himdi, thanglaiyano. Ang phai tongo nong aro, nono naha painani. Aw, do ko phaidi, naha phaidi. Toni kha hinkhe tabuk. Aw, baby, tondi. Phai tongo ang. Nwng tiyar wngsuk tongdi, ang phai tongo do, baby, toni kha. Heh, bo hai bigra bwsa bai se ang program naina phung. Lachima sisa. Ani tabuk kwtal boyfriend, bwswk se gwnang, rang puisa se abus. Bo bai beraiya da ang, bo hai bigra bwsa bai berainai ne, bono bera kap khe chili sinai. Tabuk ang o, ani boyfriend kwtal bai se ang tongsinani. Bo khe rang puisa bo abus, je sanma jeno riwano, bwkha bo kaham, bo khai je kok samano, mwtwi ri da mano hwnkhe jotono ri mano, ri mano hinso bo khai. O bigra bwsa bo tini ano lamjakno phaiano, tei swrapsa kaino. Ani boyfriend bai malai tongwi ma chao ang. Bono haino lama kiphilwi rohornani. O jano hinkhe nwng ano tini program naina twlangano bwle aguli o. Ih, twlango baby, tam twlangya tongnai ba. Nono phunukya khe tei sabono phunuknai ang. Oh, ani jano khai maya gwnangno. I love you, jano. I love you too, baby. Do hinkhe program thangna swkang kiss kaisa rigarta, baby. Aw, jano. Oh, obo bo tei kubuni chwla bai se malai tongmole. Oh, bano hai khaisika, dukho nangkha. Program naina twlang maya bai se mwswk. Bo bahai ani bwkhano bujiya, ang khe bono bwswk se hamjagwi believe khai tong. Mo tabuk boro se rang manai ba ang, uanasukha ta. Yarno se call khai ma naigra nai. Bini thani solok rok da mano. Call se khai ma naigra nai yarno. O yar se call khai bwle. Hello, tamo sari yar? O yar, nono kok kaisa sana hin tongmani. O tamo kok ba sadi ta yar? O kok khai hai se yar, nini thani rang solok rok da mano, kisa kam nang tongkha ta, ani thani bo rang khoksa bang kwrwi hai hinwi se yar. O rang de yar, rang hinkhe ani bo kom no tei yang babu song bo rang yapharya, ani thani bo 3000 swk rok no tong se wano tei yar, nwng le bwswk nang bai yar? O yar, hinkhe 2000 swk ri de mangra no, taratari no sui rw wano ta yar. O 2000, akon naha pai ta yar khwna phaiwi, na tini de naha painai ne, tini phan naha pai di ta. Actually nwng le tamoni bagwi aswk rang kam nangkha bai yar? O ta sachiri yar, boroni mara se. Aguli o program naina twi di twi di hinwi kok chalaiya ekdom jalok tong sio. Hinkhe bobo bwkha baijagano hinwi ang bo uansugwi rang bo khoksa phano kwrwi hinkhe yar no nono san naiyano hinwi san horma ta yar. Aw kok kwrwi yar, aswk uansukna nangya. Twlang phai di phaiwi, tei tang khaina ba. Beraina muchungjago hinkhe mare bo. Twlang thang phai di ta phaiwi. Dokon toni kha khe yar. Aw, dokha yar. Oi, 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 oi. Bini bagwi se ang rang twi phaimani. Bono program phunukna hinwi. Bono bo call khaiwi sahorjak. Bo se phaidi hin samani. Bo ano obo phunukna bagwi da phaidi hin sasi. Oi, oi, oi. Oh, dukho nangkha ang. Thangsi masa ang. Ang lama ang. Oi, oi, oi.